Igiwr d itran. Tasragt n wawal d imsugar ɣ igr n tẓuri tamaziɣt f isental ganin imennawn, tudert-nsen, timyurin-nsen ɣ Remḍan, d wawal f twuri-nsen. Igiwr d itran d Lḥsen Buferran, kraygat ass n ssebt d wass n lḥedd, zɣ 12 n ḍiyiḍ ar 1, ɣ Radio Plus. Azul nnun, azul nnun, tbarkat istma d aytma ɣ usayes nnun n tgira imalas, asayes n Igiwr d itran. Ɣassad itri n ɣassad iga yan ɣ itran lli xatran lli fan tugt i turart tamaziɣt. Iga lḥal walli f llant tugt n tkerkas tigar yunad mas tuzmam tmettant-nnes Rrayes Ḥasan Arsmuk, ntta d didnɣ illan ɣassad fad ad dis nsedru amsawal, ad dis nsawel f tugt n limurat, nsawel fell-as f tugt n tɣawsiwin lli dars igan amaynu. Ssi Ḥasan, barek didnɣ ammas n usayes Igiwr d itran. Ssalamu ɛlaykum, ar k-nsnimmir a Ssi Lḥsen, ar k-ntini ayyuz nnek, ar k-nsnimmir bahra, bahra. Ar awn-ntini ssalamu ɛlaykum, kullu ɣ nnufa, lmuwaḍḍafin n lidaɛa, tiqniyin n lidaɛa, willi ɣ id-swurinin ɣ irgazen ula timɣarin, ar ten-nsnimmir i willi ntgganin tuggas-nsen, ginan lmejhudat-nsen, s inmuqqaren-nsen, s lbaramij-nsen, s laxbar-nsen, zeddignin, s jmaɛin ṣḥanin, s laxbar ṣḥanin, d willi ur ṣḥanin. Ḥtta willi ur ṣḥanin. Ula ḥtta willi ur ṣḥanin, ɣida ɣ asen-ttawin medden laxbar a Ssi Lḥsen. Merḥba. Akk nsnimmir. Ɣida ɣ ntffuɣen willi ganin lmeɛqul. Merḥba. Ula ḥtta willi ur ganin lmeɛqul, asen-d ɣ ttawin medden laxbar ar asen-tsellan. Merḥba. Ukan ar ken-nsnimmir, ar nsnimmir ljemhur-nneɣ iɛezzan, agdud-nneɣ iɛezzan, kullu mani ɣ illa, ɣ tmizar Lmeɣrib, men Ṭanja ar Lgwira, ula timizar n berra, ar asen-ntini ayyuz nnun bahra, lmuḥibbin uẓawan, lmuḥibbin umarg, lmuḥibbin ihwawin, lmuḥibbin inuẓar, tnuẓar, d willi ɣ illa ssiɛr n tcelḥit, d willi bedden maɣnin, gin tuggas-nsen ɣ tmizar-nneɣ ula timizar n berra. Ssi Ḥasan, mani gan tgit beɛda d Remḍan, acku Remḍan ayad, kraygat yan dars lajwa-nnes ɣ Remḍan, mani gan tga lɛadat n Ḥasan Arsmuk ammas n Remḍan ad? Lajwa hanna gan tamaxirt, gan timiḍin ɛla xir lli ttinit a Ssi Lḥsen. Merḥba. Timiḍin ɛla xir, nekkni ranna lfen ɛla xir. Acku tfaqt-iyi ḥaqqan, ḥawleɣ nukan wawal, tfaqt-iyi cwiya, is iga waḥli n urrabus ḥaqqan. Ih, lḥemdulillah, Remḍan ifulki, illa lmnazil ganin tamaxirt, medden ganin lyaqin, illa ddin, illa liman, illa laman, llan ṣṣadaqat, lmasajid tɛemmaren, bark Allah, ma imeẓẓin, ma imeqquren, ḥtta ifrxan mezzinin lli sta ur ilan leɛqel, hada tɛemmar tmezgida, ɛemmren wazniqen, medden gan lyaqin, lḥemdulillah, tastwa luqt, nckr Rebbi, ur illa irifi, ur illa jjuɛ, ur illa walu, lḥemdulillah, nckr aktar Rebbi, nḥemd-as. Ssi Ḥasan, ɣ lbidaya, tekkid tigariwin ad ya yiwiz ammas n Fransa, ya umuddu ɣin, kiyid tugt inaẓuren ɣid xsus, mani ka iga umuddu yan, issin, nẓra tiwlafin, nẓra lvidiyat, tesfuglam ɣin, teḥtaflem, sberrkn-kn tugt n aytmatnɣ lli llan ammas n tmazirt n Fransa, mani ka iga yiwiz ad lli tekkit ɣin d mani ka as tẓrit? Awa, amuddu n Fransa, a Ssi Lḥsen, rad ak fell-as ɛawdeɣ. Amuddu iga tamaxirt, iga miyyan ɛla xir. Amuddu a sidi nmudda ɣid ass n 27 ccher 5, ɣid nefta. Nefta ɣid s tugt inuẓar. Tugt inuẓar as ɣid nefta, willi s nefta. Lmuhim, willi s nefta rad ak-ten kullu iniɣ. Llan kullu, ur neḥtajja, kulci illa, kulci ibayen, willi s nefta, ula willi s d-nucka, ula kullu ma ɣ necca, ula ḥtta ɣilli neswa, ula ḥtta ɣilli ɣ nehder, ula kulci lmasaylat ibayen. Ur as ul ntlu wala a Ssi Lḥsen. Merḥba, ɣilad illa lFacebook, illa lWhatsApp, kulci ilkem-d kullu ttṣawr. Ya ɣila ina-s kert li tfulki, imma rad ilkem, rad ilkem. Ɣilad f tucka ur igilli xta dinan ɣad isrin. Ɣika iga lḥal. Ssi Ḥasan, tugt n medden, ussan ad zrinin, ilkem-ten-id lexbar, Ḥasan Arsmuk, is immut Ḥasan Arsmuk, tugt lWhatsApp isker tawuri-ns ɣ mnida, tugt licaɛat, lli ganin muɣriḍa, lli nniggren i Ḥasan Arsmuk, manik as tẓrit kiyyi zud tiɣawsiwin ad lli nniggren i unaẓur? Nukni zud licaɛat a ssi Lḥsen, ur aɣ ukk iẓẓma lxir an, acku ur din nḍur ula sin ad skren zud ɣayan, ikka-tt-in zud licaɛat ad, zud ɣayd ɣila ikka-tt-in 1996 nnan ɣika, illa zud ɣaya, yili xtan 96 s ɣass ṣṣbaḥ tella ukan sul. Wayni nekki ma yid tfel-iyi-d yat ccuhra i d-iskan lli fell-as nṣub ɛkudan, ɛkudan ur ta illi lpurṭabl bzzaf, ur ta llint kullu tiknulujiyat, ur llint lmasayil ad kullu lli ɣ tella ddaɛya n ɛkudan, teqreb f willi aɣ d ur qerrbnin. Imma ɛkudan, lḥemdulillah, llan ifqirn ɣ ṭṭerf-nneɣ, ilin tarwa ɣ ṭṭerf-nneɣ, ukan hwul medden, tin ddura nni daɣ ikan ad daɣ tga, ɣar tin ddura nettat ɣila 1996, tella ukan sul sɣila. Sɣila ar tukan sul ddram, dar ukan sul ttinin medden ḥetta ɣass-ad ɣ lweqt-nna ftiɣ s tmeɣra, ula ssibɛ, ula lmihraǧ, ana ar ukan sul ttinin medden ɣ lxyuḍ lli n tilifun. Ifka Rebbi ma zaki ttinin ɣila, ɣar ini-yi-d isk lxyuḍ n tilifun, ur issen ma f ittebna, ula ma f tadlin, ar tukan sul ttinin trubba sɣila, kullu mani ɣila kra n lgrup isra ihḍer s ddis ad wada igis igan lfḍl. Lḥemdulillah, awa xtad n ddura d mara zaki dis-nniɣ, licaɛat-nna, ay ihḍur bargaz-nna, neɣ tamɣart-nna, fiɛlan, sduhdan midden ẓẓman cwiya, ukan lḥemdulillah, iga dars nɣar zud aggun ssḥur. Acku iqdimen ar ttinin aggun ssḥur, ad ibayen, ar ttinin aman ḍernin, kra waman ar ṭṭerf, kra n tuwa seg ṣṣbaḥ, ar daɣ ttinin aman marur. Kra waman marur ar ak-tbayen ɣ uɣaras ɣila ar tnebda teqreb, ar ttinin izd lbeḥr ziɣ d walu. Ar bedda tkini ar tnlkm ɣur jjud n tlkmt. Ɣur jjud n tlkmt. Wan midden ad igellin ad asen-isamḥ Sidi Rebbi. Ar skdubn. Ukan ar skdubn medden ad ar ttinin illi mud ur iwin laxbar. Ur ssneɣ iga dar-sen ɣayen lɛada. Ig dar-sen tamyurt. Ilin ḥetta kra n medden ad ten-ihdu Rebbi, ɣila da tiran kullu ḥaqqan ad gin ṣṣaḥafiyin ɣ ddem ad asen-ittini ugayyu-nsen. Ar ittili lxabar zud ɣ wad lli neẓra, hati taq yara-t-in ɣ wad ɣ lfacebook-ns, yara-t-in ɣ wan yaḍnin ɣ lfacebook-ns, yara-t ɣ wad ɣ lfacebook, lidarajat iɣ teẓrit ɣ tugt n ṣṣafaḥat n lfacebook, ra t-tamnt. Nukni rad asen-nna, nniɣ-asen tukan ɣas lli, nniɣ-asen han a sidi, ṣṣaḥafiyin ad d-ittawin laxbar n wanna yemmuten, ula wanna d-iḥujjan, ula wanna isuln, ula wanna mu yuqɛa kra lḥadita, ula amarg ɣ d-iffuɣ, ula ɣ rad sul iffuɣ, ncallah, ula kulci lmasayil. Ṣṣaḥafiyin, lidaɛat, ad d-ittawin laxbar, d ttlfaza, maci rrɛawin, maci zud wid ɣila lmejmuɛat ad, igellin lmejmuɛat ad ntni masra dak tmtl ɣila, zud yan ssid, nnan-ak ikka-tt-in ɣa izrin iṛebba yan wuṣkay, ar sis igumr, ar sis iṭṭamẓ ṣṣid. Kullu ma igan ṣṣid, ar sis iṭṭamẓ. Awa yan mennaw tikkal, ira gis iskteb. Ay iskteb ṣṣidan, wuṣkayan, gis iskteb. Iskteb gis yan sin ladwar. Zud iɣ asen iluḥ ɣila kra n teẓrut, kra n leblaṣt, zud ukan imyar wuṣkayan, iɣ nn iffuɣ, akka isella i lḥess. Bac ay itabeɛ ṣṣid. Iluḥ-asen yat teẓrut yan ddur ar gis iskdub, wis sin ladwar iluḥ-asen tayaḍ ar gis iskdub, wis sin ladwar igni-d lḥal ṣṣaḥt. Iffuɣ-as-d wawtil yan ddur, inna-yas han awtil iffuɣen bac ay ittazzal ad t-yamẓ. Ibiddi wayd ar gis ismuqul, inna-yas wallah lɛaḍim bla lmeɛqul as dik jemɛeɣ ddura. Kan ad gant lmejmuɛat ad ɣila, aynna sul nnan han ur ad ten-sul yamen ḥetta yan, isahl iteffin aman f uxsay walu, iteffi aman f uxsay walu. Tanemmirt Ssi Ḥasan. Ɣilad ra nsfeld i tugga n medden lli d-nyalkamnin d usayes, fad daɣ nurri ad nṭfer awal d Ḥasan Arsmuk. Azul a Ssi Lḥesn Buferran, ar k da ra nsnimir, ar nsnimir ula ḍḍif-nnek iɛezzan, lfennan Ḥasan Arsmuk, illa dik Sɛid Lbaz Zɣida ar Targalt Ucka, nekkin a Ssi Lḥesn Buferran, illa nsaqsa gma-tneɣ Ḥasan Arsmuk, ma d yiwen ssbab illa sul ur iskar zud amarg aqdim, ira ad t-saqsaɣ is imken ad d-yack ya uzmez, a Ssi Ḥasan Arsmuk, ad d-tacelt kra n lkasiṭa kiyyin d Lḥusayn Amrakci, acku awd tɛecbah Lkasiṭa lli ixwan Arsmuk ula lfenn ljadid amargan bahra ifulki. Is imikn a ssi Ḥasan Arsmuk ad as tɛawdm kiyyin d Lḥusayn Amrakci d man ira ad qsqsa ssi Lḥasan Arsmuk. Ḥasan Arsmuk, manik n tgit lli ad tsflt i cciɛat ad, is fllak ituṭṭar lḥal, acku ifat iɛlli yawsnz skren da nfs saɛat ad nit ad da skren gmatna Ḥasan Arsmuk. Ar k bahra nsnmir anaẓur iɛzzan, ar nsnmir awd d Lḥasan Buferran, ar k bahra nsnmir. Azul nnun, azul nnun. Mklli daɣ didun illa gmatna Aɛrab x yimi tumnit, ar awn daɣ nttini izn, ar kn nckkar f lmawḍuɛ ad bɛda lli tixtim, lmubdiɛ lfennan lkabir tiyyan Ḥasan Arsmuk, ar as nttini ak ixd Rbbi tanmmirt nnek ɛla sslamt a gma, imma nk nttini ank bla tmmut, ḥaliyan licaɛat tixcn bnadm a iskdub, waxxa as ttinin mskin ad immut ma immut, u ḥaliyan lfennan ɣ isulsul, walaynni llant licaɛat bzzaf, bnadm illa ma ittamn, illa ma ur ittamn. Bnnisba nnek ɣas lliɣ ẓriɣ smitu lmncurat nns ɣ lFacebook, nnan is immut, ḥawleɣ ttaṣleɣ b bɛḍ lfnnanin, nnan-iyi, ḥawleɣ ttaṣleɣ sisn, nnan-iyi lfnnan ɣ isul, ar ddiɛayat mɛa ccayaṭin kan, ar nckar lfnnan bzzaf bzzaf, ad t-iḥfḍ Rbbi. Azul timensiwin, tsaɛdayt ila tnwa fulkin ɛla xir, ssi Lḥsen illa dik Lbuxari, Lḥusayn ɣ ammas n Ṭanṭan. Ar ttiniɣ ayyuz, ayyuz unaẓur Ḥasan Arsmuk, ar as ttiniɣ amarg nnek ifulki bahra, walaynni amarg lli izwarn, yaɛni lbidayat nnek, imma ɣilad, amarg ad n ɣilad, rubbama ur sul igi zud walli izwarn, ur ssin ssabab ma t-igan, ntmnna f ad ntta daɣ tnnit ssabab ma t-igan. D rad nini Ḥasan Arsmuk, yaɛni, mas isḥussa ɣ tgara mad ḥerrknt licaɛat ad tigarwin ad, ussan ad, mas immut Ḥasan Arsmuk, yaɛni, ma ra inna i middn, yaɛni, mas isḥussa Ḥasan Arsmuk. Tanmmirt, gmatnɣ Lḥsen Buferran, k bahra nckkar. Azul nnun, uẓum nnun ambarki, illa didun gmatun Mḥemmed Lejger, ɣ ammas n udɣar n Imjjad, liqlim n Sidi Ifni, bḍḍabṭ adwar n Tucfudin. Ar kn nckar, Mass Lḥsen Buferran, f tuggas nnek lli tggat tikkelt ar tayyaḍ ad aɣ d ttawit kraygat asnflu neɣ kraygat tasga, ar kn nsnimmir, ar k ttiniɣ awd kiyyin Ramadan Karim. Ɣiklli snimmirɣ inbgi nnek, snimmirɣ ḍḍayf nnek, anaẓur Ḥasan Arsmuk, lli ikfan ur d ma idrusn ɣ ubaraz n tẓuri d umarg, ar as nttini ibrrk tikkelt yaḍnin ɣ ammas n usadrar n Plus n Ugadir. Ssi Ḥasan Arsmuk, ussan ad nssn mas llant kra n licaɛat, kra n tkrkas, kra n lakadib lli, ma ca Allah, lli ɣ nslla i zud mayan, ur a nttiri zud mayan ittuqɛu i kraygat anaẓur, ula ijru i kraygat amẓawan amaziɣ, acku tiɣawsiwin an ur a sul nttssn is ṣḥant ula is gant lkdub. Ɣid lli s nnan a Ssi Ḥasan Arsmuk tiwit tmttant, mddn ad lli skrnin taɣawsa ad, skrn-tt ɣ wayyur ad n Rmḍan, ɣar ad asn isamḥ Rbbi ur fllaɣ ckan. Ssi Ḥasan Arsmuk, lliɣ tslat kiyyi i unɣmis ad a Ssi Ḥasan Arsmuk, nnan kullu mas d Ḥasan Arsmuk ittwaffa, ad t-irḥem Rbbi, skrn middn tugt n ddiɛayat, skrn lakadib. Mas tḥussit ɣ uzmz an, lliɣ k-nn ilkm unɣmis an a Ssi Ḥasan Arsmuk, manik a iga liḥsas nnek mas tḥussit, surtout taɣawsa an lliɣ tga ɣar lkdub? Tanmmirt nnek a Ssi Ḥasan Arsmuk. Is ur tskrt kra n rradd, is ur tswangmt ad tskrt kra n rradd, yaɛni, i tɣawsiwin ad, mas d tiɣawsiwin ad gant ɣar lkdub a Ssi Ḥasan Arsmuk? Tanmmirt nnek, ak iḥfḍ Rbbi Mass Ḥasan Arsmuk. Ssalam ɛlikum. Illa didun Rbbi Ɛli ɣ Laxṣaṣ. Ɛli ɣ Laxṣaṣ ad didun illa Rbbi. Ukan ra sqsaɣ rrais Ḥasan Arsmuk. Ar as ttiniɣ ma igan ssabab lli ɣ bahra sul ur llint tasfifin nns ɣ ssuq. Amarg nns ur sul bahra illi, ma igan ssabab n ɣikan? Xas ili aseqsi lli rad fkeɣ nekki i gma-tneɣ Ḥasan Buzman. Riɣ ad seqsaɣ Ḥasan Buzman, menck lɛadad n lkasit lli dars illan? Lɛadad n lkasit lli llan dar Ḥasan Buzman, lli igan Ḥasan Arsmuk. Ḥasan, ism n tsmiya-ns, Buzman iga d lknya-ns. Riɣ ad seqsaɣ nekki mnck lɛadad n lkasit lli dars illan. Ssalamu ɛlaykum, gmatnɣ Lḥasan Buferran, ar k bahra ntckar f lbarnamaj-nk, ar k ntckar ula f unaẓur-ad lli aɣ tiwit ɣassad, anaẓur bahra mqqurn Ḥasan Arsmuk, u tmazirt-nnɣ. Riɣ ad saqsaɣ Ḥasan Arsmuk, yak licaɛat-ad lli mu isfld, lli rwjnin tigriwin-ad amat l'internet, yak ur aṭṭrnt bzzaf f lḥayat-ns, yaɛni f ccxṣ, yaɛni f nnfsiyya-ns, yak ur aṭṭrnt. Riɣ ad saqsaɣ ɣ kra ljadid, yak ur illi kra ljadid ɣ ṣṣif-ad, ula, yaɛni lɛid lkbir, ula ɣ ussan-ad ma d-ikkan lgddam, ɣ imurig, yaɛni kra n tasfifin daxl jdid, d-ikkan dar unaẓur-nnɣ bahra mqqurn Ḥasan Arsmuk. Tanmmirt-nnun, tanmmirt i kullu imddukal n tɣlalt n tẓuri, ula lbarnamaj n Igiwr n Itran. Tanmmirt-nnun imddukal, ar kun bahra itckar gmatun Ḥasan Arsmuk, lmuḥibb unaẓur bahra mqqurn Ḥasan Arsmuk. Azul, Ssi Lḥsen, ar nsnimmir imdgn-ik iɛzzan. Illa dik lhudhud lmutamayyiz u Mass Katin Lɛyun. Nekk riɣ ad seqsaɣ rrais ma igan tannayt-ns f lmajal-ad neɣ d lmaydan-ad iɣ d amda-ad n rrwayes lli rwin, wanna d helli yusin rribab, iɣ d wanna helli ran ad d-ibayn, iɣ d wanna helli yak iga rrais, iga bab n umarg ar ismurig. Ma igan tannayt-ns ntta f maya? Lliɣ nslla i tuggayt lli d-ikkan taɣlɣalt n WhatsApp, rad zriɣ dar yan ɣ imddukkal-nneɣ lli nmyar ɣ taɣlɣalt n WhatsApp, waynni ɣassad is akk nsbrrk, mrḥba, Lɛrbi Ajddig, aseqsi-nk i rrais Ḥasan Arsmuk. Ɣ umzwaru bɛda, ar ttiniɣ ssalamu ɛlaykum, Ssi Lḥsen Buferran, ula imddukkal n tɣlɣalt n tẓuri. Kra gan ar asn-ttini Ramaḍan mubarak saɛid, ɛwacrkum mebruka. Nzri dar useqsi n Ssi Ḥasan Arsmuk, nra t-nseqsa ɛla ḥasab middn-ad lli skrnin tanwact-ad bi annahu is immut. Lmut nttat ad tga lfrḍ, walli ur immutn ɣassa, ra sul immut ṣṣbaḥ. Walakin nra ad nseqsa Ssi Ḥasan Arsmuk i kra n lɛamal ay iga lfilm. Ad gis yili, matalan, ad gis icar zud lqist n lḥayat-ns, lqist n ɣaylli kull ittuqɛan, ɣaylli tɛic, lli ɛic middn ɣila ɣ ubaraz n tẓuri. Lqaḍiya n lpirata, had lqaḍiya, icar gis ḥtta i lmasail n tmettant-ad-ns. Mnck ad as-nrggz nseqsa Ssi Ḥasan Arsmuk bac ad awen-nsgut, ad k-iḥfḍ Ṛebbi, tanmmirt-nnek, nckrk daɣ, tis snat twal, wala tis kraḍt, wala tis kkuẓt, ma annahu Ssi Ḥasan Arsmuk, nssn-t is iga yan unaẓur bahra mqqurn, u ɣani ɛan ttaɛrif, ur nḥtaj ad t-nckkar, ntta ickkar agayyu-ns, acku ntta ayad lli iɣam izwar-d ɣ nufa-t-id, ili ukan sul ar as-nttini masira muwaffaqa, in ca Allah. Tanmmirt-nnek a Ssi Lḥsen, ula kiyyin, ula kull imsflidn ɛzzanin. Tanmmirt. Nurri-d, lliɣ nslla i iseqsitn-ad lli d-ikkanin lWhatsApp ula ɣwad lli d-ikkan dar Lɛrbi Ajddig. Ssi Ḥasan, brrk tikklt yaḍnin. Mad ak-ibayn, ma rad aɣ-tinit f useqsi n Lɛrbi Ajddig? Awala qabla kulli cay, Ssi Lɛrbi, ar as-nttini ayyuz nnek bahra Ssi Lɛrbi Ajddig. Ukan aseqsi n Ssi Lɛrbi, iseqsa-yi, inna-yi is ra tili kra n ttamatil, yak? Kra n lfilm ula? In ca Allah, nmuṭ lukul i lfilm nna, kkiɣ i lfilm nekki mna, nekki d trumit ddurli. Iseggasen nit daɣ illa lfilm-an. Kiyyi d Kili. Nekki d Kili, Kili d'Enfer. Ma nn ur yaggugn a Ssi Lɛrbi, in ca Allah, iɣ t-inna Sidi Ṛebbi, ra yili lxir-an, ra ibnu lxir, nsala lfilm wala nni ɣilad, ra t-najja ɣikad nit, ra t-nbnu f ɣikad nit, zud lwaqiɛa-yad nit lli yuqɛan, zud ɣikad nit ra d as-nskr, in ca Allah, iɣ t-inna Sidi Ṛebbi. Ar k-ntckar a Ssi Lɛrbi, ar k-nsnimmir, ar k-izayd Ṛebbi. Ssi Ḥasan Arsmuk, tugt n middn ar skarn slawan akk ɣ dar waɛrabn, willi ganin lkuttab d willi tfnnin lktub ar tgurun, ar kidn afan ma iggutn, ar skarn sira datiya nɣ skarn kra n lktab aran f ugayyu-nsn, tugt n inaẓurn yaḍnin, ar skarn kra n lfilm f tudrt-nsn. Is a ur iswingim Ḥasan Arsmuk a iskr zud lfilm-ad, a gis imtl Ḥasan Arsmuk lliɣ imẓẓi, manik as ikcm i ubaraz n tirruysa, d lliɣ ittussan, d kullu imik ɣ tudrt n Ḥasan Arsmuk, ḥtta willi d-uckanin ra t-id-afin, acku iɣ d-uckan ljil yaḍnin ar as-nsawal f Ḥasan Arsmuk, d ḍḍahira n Ḥasan Arsmuk lli fan tugt umarg ɣad izrin, ɣ iga Ixwan Arsmuk ula Ḥasan Arsmuk waḥdut, Ra yaf iɣ d ufan kra n lfilm lli ra asen isqerreb, acku medden ɣilad ttṣewwir neɣ d tawlaft d wawal ad asen isqerraben uggar n tirra. Iyya, ɣikann nit lli s nniɣ i Ssi Lɛerbi, ɣikann iga yat lḥajt igan lmuhim, ad tg ttarix, as tt id ifl unaẓur. Ukan ɣikann nit lli s nniɣ i Ssi Lɛerbi, ur ixṣṣa ma f a nbennu ɣila nekkni. Kulci illa, xtan, ra ibnu bnadem f lḥayat-nnes, lqist n lḥayat-nnes, d ɣilli d kullu ikka, d ma d as kullu iwqɛan, mlli ɣ ibda ar ɣilad, lxir-an bac ad t id ifl bnadem, ay lqist n lḥayat-nnes ibqa iɣama dima. Aylli rxan, lxir-an irxan, ad gis nlhu, ncallah, iɣ t inna Sidi Rebbi. Tugt n imsfayden yaḍnin ar ttinin laxbar lli imussn ussan-ad neɣ d licaɛat zud Mḥend Lacqer ammas imjjaḍ, inna-yak ma igan liḥsas-nnek, ma s tḥussit lliɣ intacer lxabar-an lli igan lekdub, is immut Ḥasan Arsmuk? Nekki ma s ḥussiɣ lxir-an, nekki lmut ur a yi tẓmaw. Ukan iɣ daɣ tuckit, ar tẓmaw. Bnadem ɣila ɣ ak inna, illa ma d ak inna lmut nekk ar a tt id ɣila riɣ-tt. An ḥtta yan ur ira lmut, ag ikk ur iskdub ḥtta yan. Ɣir ixsr k yulli bnadem ɣir amriq tɛewwelt fell-as, han amriq ur t trit iɣ ra iga lli s isigger, amriq kayya. Ula ɣir ad ak iqqes usennan. Lmut netta tga ɣir kun fayakun, netta ɣila lmut is ad alli tacka, ur a teɛlam bnadem, ur as tini ha yucki ɣ nni s trit, an acki ɣ ak awiɣ nad dukr. Is ad alli tacka nettat, qqen-t terẓemt tariftu. Zud ukan iɣ ra iḍher bnadem, neɣ zud ra d-ikkes axs. Is ay kelli tini bnadem anwi tuḍent, izdeɣ wad, izdeɣ wa, iṭlak ar kiɣ tissukf, han ɣayn iftas yat ddeqqa wneckan kayga. Ma igan amukris, Rrayes Ḥasan, tawja, acku ɣilad kiyyi akk ihenna lḥal, matalan, iɣ d iw Rebbi kiyyi tnnit ɣ ugayn k ihenna lḥal, lmut tucka-d iɣ akk nnan immut Rrayes Ḥasan, kiyyi iẓḍar ag ikk ur iɣama lḥal, walakin tawja, ar tili tawja lli n yaggugn ula iɣ taggugt f tarwa-nk ayt tgemmi ula ilkem-ten-in laxbar-ad rad hewwlen. Wallah lɛaḍim, a wdda Ssi Lḥsen, nekki lli iẓran lxir-an ɣila. Ula ḥtta lmuḥibbin, acku rrayes hati lmuḥibbin-ns llan ɣ kraygat mani. Nekki ka iḥasben lxir-an ɣila, nekki ka t-iẓran, nekki kullu yesteqbel midden. Han ḍiyyḍ n tlata kullu, ya lɛadad midden jemɛeɣ disen, timizar n berra kullu ya lɛadad lmuḥibbin, lliɣ d nekka Fransa, d kullu sawalen ussan-an, irgazen ula timɣarin, d rrwayes nit ɣ studio ɣid, ɣ dcayra, d ya lɛadad midden ḍiyyḍ n tlata, iffu lḥal s lɛerba, iffu kan lḥal, ar d-ttafaɣ ya lɛadad lmisajat, ar d-ttafaɣ ya lɛadad n tilifunat. Iɣ akk ad li Rebbi teqqent tilifunat, hati s-teqqen. Ɣar ufiɣ dɣa ayen ar ṣafa ur yiẓẓma uɣayan, ukan ar tsellaɣ i midden. Lli nit dik jemɛanin dar 12 n ḍiḍan, lliɣ d nẓul ttarawiḥ akudan, ar tsellaɣ i midden ar yin daɣ ttinin, izdaw akini tassiɣ isawen li gdam i Rebbi, ya lɛadad n tmɣarin, ur ixṣṣa bnadem abla ur izad siki tneqqar, neɣ d mani rad siki, ili medden lli llan iɣ tmizar n berra, ili lfamila ɣ tmazirt, ili ya lɛadad, imma tarwa, lḥemdulillah, hati llan iṭṭerf n ukan disen, ssas kif nekka ukan disen. Nniɣ yenna lḥal zeɛma. Ukan ɣwan li yeskren ɣikan iga zud yan bnadem lli nni gan yat lqelbuna ɣ yat lblaṣt. Ukan tbaqi lqelbuna yan. Ifel-d ya lɛadad imugas, ifel-d ya lɛadad inaɣan, iftun taskra yat lblaṣt ar ukan, irseq ukan gis, iɛemmer ukan gis talberrat. Hna dar s lweqt nta, ɣikan iskra ɣwaz ɣila dar s isamḥ. Ak isserbeḥ Rebbi, isserɣ nta zud, xti isserɣ ɣila ammas n tagant, tecɛel. Wali mani ras tidir ar ɣar teksa. Wayen lxir-an, lḥemdulillah, nniɣ ikka ɣar zud, ikka ɣar zud ixtni kra lmihrajan, 3 iyyam n ṣṣdeɛ, ka ikka ɣar nat infass ay laḥt. Ikka ɣar nɣar lɛerba d lxmis, ad ggat lǧameɛ. Infass ay ul muggar. Ṣafi, win d medden laxbar. Win d medden laxbar, isked bɣwan atin ɛla Rebbi. Si Ḥasan Arsmuk, ar nẓerra ma yadari tegga ḥtta yat tɣawsa lli ra yejj anaẓur a yekf. Is ur nẓḍar ad daɣ nteqqel s Ḥasan Arsmuk ad daɣ isker kra n turart neɣ d kra n luɣniya f licaɛa-yad lli ggran acku neẓra yad yat luɣniya lli teskert ur mmuteɣ ur tyagas ɣ wawal lli t-innan. Xtanna tisi tfel disk, anu la xtad nit ra yeddax tfel disk, yaḍni, ncallah, ixtin Rebbi. Xtanna sidi lɛunwan si gat, Muna Slam-inu d lxyuṭ n ttilifun. Ukan illa ma d ukan sul ittinin Muna Slam-inu d lxyuṭ n ttilifun, iga ccuhra s ɣassa. Ur akk issin ma f ibna uqsid-an. Ukan iga Muna Slam-inu d lxyuṭ n ttilifun. Nuzn tabrat n iga gism iyan usafar, iwalla-yaɣ ḥubban waxxa ur nssin, ur mmuteɣ ur ttagaseɣ awal lli t-innan, ad awen-ggalleɣ s Rebbi iɣ ra yi-tammen, mar iga wul-inu zug issewwet lmencar, lliɣ aɣyut bnadem s wawal iḥerran, ameddakel-inu lli d-nettmun ḥra ken-ssneɣ, tnɣit gitneɣ idammen ur ak-nsellim, ma nneḥla neɣ wid akk ttarmnin, isemsad yak agelzim ikkis-as ufus, meḥsad hayyaɣ niga ififel ɣ imennun, yani iɣzan leqber gasn imikk n tissaɛa dak ur kemmlen ajal, gin amerwi nnun, giɣ leɛdu n kra giɣ s Rebbi taɣuyit, ad aɣ-iɛfun rmi ddrest, rmi ɣ isuyas, imi muḥwac azmez n sassul ur illan, niga gan dga, wanna din ilkmen ara ɣ-ikkat. Ukan, inna gisari menna wi wali, ukan ikkut. Ikkut, ikkut uqsid. Imsefliden yaḍnin, illa ɣid Saɛid, inna amarg nek iɛjeb-t, issusem-t ɣar umarg aqdim bezzaf. Inna-yak ur as ul tskar zud amarg n ɣilad. Inna-yak is tẓḍart tzemmimt kra lkasit kid Lḥusayn Amerrakci. Slawan akk inna-yak lliɣ teɛjeb trabbut Ixwan Irsmuk, ula kra umarg lli illan ɣ lfann ljadid ɣad izrin. Ɣwanna, ma t-isem? Ḥasan Lbaz. Si Ḥasan Lbaz. Si Saɛid, Saɛid. Si Saɛid Lbaz. Ukan a Si Saɛid, ar ak-ttiniɣ a gma, nekki ula Merrakci ur n-yaggug walu. Skreɣ akk nekk amarg Umerrakci. Skreɣ akk amarg nekki d Umerrakci, nsker Ixwan Irsmukn, izay sul seqsat nekki, is imken, is iga mumkin. Ɛlac? Llin ur yaggugn ayan. Ɛlac? Nekki d Umerrakci nlla bedda, nmun bedda, ncirk lmaḥabba, ncirk lxir, ncirk afulki. Han a gma lkasiṭa nekki d Umerrakci, han tlla ukan ɣ studio, ukan teqqel s uzemz-nnes, han tlla nekki d Umerrakci, manck kra useggas waḍan, ida tlla lkasiṭa, issa ka ur yumer Rebbi ad tili ɣ ssuq, imma han lkasiṭa tlla, ula lɛadad n rrwas, ula yan rrayes yaḍni, hati rad d-teffeɣ yat lkasiṭa, nekki d yan unaẓur ar nittili ɣ Fransa, ncallah, lɛid n Remḍan iɣ t-inna Sidi Rebbi, ukan rad d-isnsmun yan disque nit unwacad lli ibnan ijrman-ad, walli ɣas nna: Ṣafi rar d lmisan ar timezgida walli t-irban. Ur immut yan, ur ittut yan, ur illa ma sul irẓan. Lɛunwan n teqsidt-ad tira yili ɣ leɛwacir-ad ɣ Remḍan, ncallah, iɣ t-inna Sidi Rebbi. Ncallah. Illa yan umseflid yaḍnin ar ittini, mas tsyafat, ɣwad njawb as yad, illa Ɛli ɣ Lexṣaṣ ar ittini, inna-yak ma igan ssbab lli ɣ idrus umarg n Ḥasan Arsmuk tigariwin ad ɣ ssuq. Ḥaqqan ur d Ḥasan Arsmuk ka inaqsen. Hati lmuckil illa kullu dar rrwayes. Lmuckil illa kullu, illa kullu lmuckil dar rrwayes. Inuqs umarg, inaqsent kullu lmasayil. Issen kullu, ma isem urgaz-ann? Ɛli ɣ Lexṣaṣ. Si Ɛli ɣ Lexṣaṣ, issen kullu ma d-yiwin ssabab umarg, aylliɣ inuqs, dar trubba, ula dar inuẓar, ula tinuẓar, ula dar lmumattilin, ula lfukahiyin, kullu ɣayn huma inuqs, inuqs ssuq, nuqsent kullu lmasayil, ḥtta ferran ɣilat nuqsent gis lmasayil lli ɣad ttawin medden aɣrum lli cttan, hati ḥtta nta iɣ t-id-tseqsa tra dakinni, han luqt temmut, han temmut luqt ur sul illa yat, ɣikad kullu gant lmasayil, ca illa ha lgravage lli llan ɣila, d umarg ur t-sul ujjin wid as sul iga ɣik limim, ukan ki trit rrayes ad akk ukan sul iga qdim, akk ukan sul iga han lɛemr ar izray, tizi n 26 ɛam, tizi lli gis nlkem dyal lɛadad n rrwayes, ami yuqeɛ ɣika, maci ɣar nekki. Amarg ɣila ibadel kullu, ljadid n ssaɛt-ad, zud ukan ljemhur-nnes ayga. Ɣikelli iga ljadid n ssaɛt-ad, ayga ljemhur-nnes. Ḥasan Arsmuk, yan useqsi yaḍnin yules ɣid, ar tugt imsefliden nnan amarg aqdim a ifulkin, ur d ɣwad ljdid. Is ur nẓḍar a nini lɛaks a illan, acku rrayes ula ccaɛir ula lkatib ula walli ittaran, kul ma s a izzigis ar dars tili ttejriba. Ẓra ɣar Ḥasan Arsmuk rubbama iɣ a teẓrat kiya g yunk ussan zwarnin ar tkeccemt s lustudyu tinit amarg ur a tinit bezzaf, ilqa idrus ɣemkelli iga rrayes iga ḥtta ṣṣaḥafi, walakin ɣikelli s a tezzigist ass wayaḍ ar tissant tiɣarasin lli s a tinit amarg, ar dark ittfalkay ilqa, ar ittfalkay umarg, ar tessent lawzan, ar tessent tugt n tɣawsiwin yaḍnin, tskert amarg ɣad izrin, kra n medden nnan-ak ɣwann a ifulkin, yili ɣid 2016 ɣilad yili umarg yaḍnin, ad d-yack bnadem akin amarg lli aqdim a ifulkin ur igi win ljdid. Nekki giɣ ḍidd lfikra ad, kiyyi ur ssineɣ. Iga-t lḥal, rrayes han icqa ad ak sul ig rrayes ɣikelli. Nekk ad ttiniɣ adlli nekkni ɣ ttmaniyat ɣikelli s a nttin amarg, d ɣikelli s a ntjal, d ɣikelli s a ntḥfaḍ amarg, d ɣikelli s a t-nẓerra, ɣikelli as nskar ur d ɣila. Ɣila, lbugudur ad lli llan, tiknulujiyat, ɣikad lli s a ntjal ɣila, han ikki tsahel kullu dari ttjil. Walli igan amksa tawit-t ɣ tɣurdin n wulli, han rad ak ugma inna amarg, rad ak icjel, rad dars ilin imassen ɛdlnin, rad ssimimen taqqayt-nnes waxxa dars ur tlla, waxxa jjur ikki studio, iɣ d ikka ɣar inna d iɛjbn ikk-t-id, ad dars ur tili rriḥt gram n tamimt ɣ taqqayt-nnes, han rad ak ig rrayes ɣassa. Ḥtta rad as-nttini awal s wayeḍ, yili lmontaj, yili lmontaj s giddin-ak ɣan, ḥtta ikummac-nni ɣ llan ɣ udem-nnek ula leḥbubat rad ak-ten-ḥeyyden, skren-ak rrutuc, skren-ak tudemt-nnek lmliḥ, skren zaɣ ɣik ɛezri. Ya waxxa dark illa 80 ɛam, ar yittu ufrux ar iskar ɣika. Iɣ n tiwit bnadem ad ak-ittini amarg ad ak-iɛemmer kra n tmeɣra-nnek, neɣ d kra n lferḥ, neɣ tnit as-ini amarg ɣer kra n ṣṣala iɣ seg awren medden jebden luṭarat-nsen, ha beɛda ma ikkaten imi ssursul illa netta ɣer rrayes. Ad tawit bnadem ɣila ɣaṣṣad nit rad nawi rrayes s rradyu ɣila, iga daneɣ rrayes mechur, ibbaqin ɣ igenna, iga mechur, tla dars ccuhra, igguten leɛjeb, walakin ɣila rad t-id-nṣḥaḍer dar Ssi Lḥsen Buferran, nsers-as luṭar, nna-as bismillah, ina ɣ yan disk, nit aɣ imi kumar, iɣ ak iga rrayes Allah yenɛel Rebbi. Ur swa rrayes iɣ as teslat ɣ lkasiṭa, wana ra s-tinimt meṣnuɛ. Ṣenɛen-t-id, awin-t-id, sfuɣen-ak-t-id, ar t-id-temnat. Wayen iɣ dis tjemɛat, iɣ dis tgawrt, ma d-ittasi ur illa. Rubbama ḥtta ccarikat, iḍbaben ccarikat, sebbiben ɣ mayad, d ḥtta ljumhur, ar acku ljumhur ɣad izrin ar ittḍalab, ljumhur ar nẓerra, ar d-teffeɣ lkasiṭa iri gis ttṣwira n kra n yan ur akk yesmurg, tiri gis kra n tɛezrit yaḍnin ur tesmurg, ar nẓerra lkasiṭat-an ar nzzant f iḥrifin lad lli ittussan ɣ ssuq, ḥtta ljumhur isahem, ḥtta netta ɣ mnid-ns, aylliɣ ggutent tɣawsiwin-ad. Illa yan umseflid yaḍnin a Mass Leɛyun, Lḥsen, inna abaraz n rrwayes irwi, wana d helli yusin rribabi iga rrayes, rubbama ḥaqqan ad t-nttani tamu njawab ɣila. Rrayes Ḥasan, iɣ d-nurri ad nsawel f umaynu n rrayes Ḥasan Arsmuk, nit-aɣ tlla lkasiṭa n kiyyi d Lḥusayn Amerrakci, issaka ur ittyamar ad tili ɣ ssuq, tili lkasiṭa n kiyyi d kra unaẓur lli ittilin ɣ berra, imma ilmuggarn n lmihrajanat islan ussan-ad, iɣ izri Remḍan rad daɣ temmus luqt, is dar kra n lɛuruḍ ɣilad islan kra n lmihrajanat, neɣ d rad bayin ɣir iɣ izri Remḍan-ad, in ca Allah. In ca Allah, han ur ixaṣṣ lxir. Han mn ccher 12 ad nxdem nekkni bixir u ɛla xir. Nekka d lmihrajan-ad n Sṭaṭ, lmihrajan n luṭar, nekka d lmihrajan n Tiɣmi, nekka d lmihrajan n Unzi, nekka d ya lmihrajan lli skaren dar ttaqafa ɣ wammas n Tiznit. Lmuhim, nekka nsegru txtadnit n Paris. Lḥemdulillah, ili daɣ ila, in ca Allah, iɣ ndder iɣ nla lḥayat, illa darneɣ Wad Lfiḍḍa ɣ wammas n Tiznit, ili darneɣ Tifawin, in ca Allah, ɣ Tefrawt, ili darneɣ Wad Irsmuk, Wad Umlal Irsmuk, in ca Allah, iɣ t-inna Sidi Rebbi. Lxir ur ixaṣṣa, ɣikelli s nenna, han luqt ḥra tɛdel, han tfjij luqt, han tastwa. Ra nbedd ad nsfeld imik umarg n rrayes Ḥasan Arsmuk, fad ad nurri ad nkemmel aylli d-iɣaman ɣ usayes. Nurri-d lliɣ nsella i umarg-ad n rrayes Ḥasan Arsmuk, nurri-d fad ad daɣ dis nsedru tajmaɛt ɣ aylli d-iɣaman ammas n usayes. Rrayes Ḥasan, nsawel f tugt n limurad, nsawel f tugt n tɣawsiwin, ɣid nrur i tugt n imsefliden yan ad d-yagurn, ɛliɣ laxṣaṣ, inna-yak meck lkasiṭa illan dar rrayes Ḥasan Arsmuk, bac a gis ur iɣama lḥal. Ssi Ɛli, ar t-ntckar, ar t-nsnimmir, rad as-njawb, iqder ad as-nniɣ nekki han lxir-an iggut. Iggut iɣ ra helli nqedder, imma lxir-an iggut. Awal lqaḍiya ra tili taqriban ɣ tilli meẓẓinin. Lkasiṭa tisfifin meẓẓinin, ssint iqder ra tili 140 ra tili. Ɣar Ḥasan kaya. Bla ixwan Irsmuken, bla ɣ tilli icrek Ḥasan d inuẓar yaḍna. Awa ɣ tilli meqqurnin lli ya mn lbidyu, llant kra n tmenya lli ya mn lbidyu, lli xsul iga lbidyu, lbidyu, tga lkasiṭa, lkasiṭa. Llant, awa ɣ tid n CD, tigarwin n CD, rad ilint xemsa. Lxir ad ifa Rebbi. Tanemmirt, rrayes Ḥasan. Barakallahu fik. Tigariwin-ad, tigariwin ad rrais Ḥasan, ar nẓerra inaẓuren ar ttmun, nẓra-k tellit ɣ yat twuri lli ṣṣeḥrat inna ɣ ad tga, inaẓuren ɣad izrin ur a ttmun, tigariwin ad ar ttmun, mad ak ibayn ammas n swingmt ad nɣd lfikra yad tamunt ad nrway s waxxa n tmaṭla acku ixṣṣa ad la tili mck kayad. Tgawrt ar 2016 fad ar tmunt, hati ɣilad ur sul illi ma f ad tmunt. Ḥaqqan, ssuq ismun, ccarikat qqent, ɣilad iɣ sul illa kra yaḍnin amaynu ma f ad tmun. Ɣilad aynna ra iskar bnadem ar t iskar ugayyu-ns. Fiɛlan ɣayd izrin ur ta kullu da, ur ta llint lmasayil, limkaniyat ad zuz ɣila. Ɣila rrways ar ttmuna, lḥemdulillah, hati skren akk ɣila lmejmuɛa-nsen ixaṣṣ, majmuɛa skren anegyan, ar gis ssawalen, ar ttsellamen f ingratsen, ar skaren jamiɛ lmasayil, ar ssawalen f ingratsen, ar ssawalen ɣ lWhatsApp. LWhatsApp, ar akkan lewṣiyat i ingratsen, ma rad skren, ma rad nnin, ar ten-ismigger lxiran. Acku yat lmudda ur a ttmiggiren rrways, ur a iseqsa yan ɣ yan, kra yat yan d mani s tiwi lweqt, kra yat yan d mani, hati ɣilad nit ferrqen wayenni, ra ten-nit is akk ur ferrqen. Ɣayd izrin, ad llan rrways, ad mun, smun kullu ddcara. Lianna kra igan tigemmi, tella gis lferqa. Tella lferqa n Jameɛ Lḥamidi, Allah yerḥmu, tella lferqa Waysar, Allah yerḥmu, tella lferqa n Lḥsen Xeṭṭab, tella lferqa n Ḥasan Arsmuk, tella lferqa n Rrais Ḥmed Amseggi, Allah yerḥmu, tella lferqa n Rrais Saɛid Actuk, llant yan lɛadad n lefraqi, kra igat yan ad dars tafat 12 unaẓur, ilin dars, ɣ inuẓar, tnuẓar, wid tga lferqa-ns tmun bedda. Ɣir Ḥasan Arsmuk, lferqa yad n Ḥasan Arsmuk, nɣ tarabbut n Ḥasan Arsmuk, nẓra is nessaɣ lmedrest n Ḥasan Arsmuk. Ssekti-yaɣ-d kra n wid lli ttin kkanin ammas n trabbut ad, slawan akk llan gisen ɣilad, hati llan gisen ɣilad ḥetta ar smurigen. Awa, rrways willi da s-ttin yad lukan. Ya lɛadad zeɛma d ur nit is illa kra n rrais lli da ur xedmeɣ nekki, ɣ iga bu rribab, ɣ iga bu lgiṭar, ɣ iga jamiɛ. Ukan bu lgiṭar lli kullu dar izwurn, lli s kullu zwar ɣ is di cejleɣ lkasiṭa yakk lli kullu izwarn, is ncejl tasfift lli izwarn, iga-t Si Ḥasan Bumlik. Ḥasan Bumlik. Iya, ukan ur tella kra n lkasiṭa lli zi ur icejl Si Ḥasan Aḥrayfi, Aḥrayfi, iseggasen-an ixdem didi, izri di lmihrajanat, izri di Ɛid Lɛerc illan ɣ Akudan, izri di tmeɣriwin, netta da derrbeɣ bezzaf ɣ tmeɣriwin, bezzaf, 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 bezzaf. Testabɛed-asen Rrais Lḥusayn Amerrakci, ixdem diɣ yat lmudda ḥetta netta, aylli ɣ iga rrais, aylli ɣ ibidd f iḍarren-ns, isi rrbiɛt-ns ḥetta netta, ad as-isxer Rebbi, ad t-iɛawen Sidi Rebbi. Tekka-tt-in diɣ rrais Ɛica Tacinwit ḥetta nettat, tekka diɣ lferqa ya lɛadad ḥetta nettat, aylli ɣ tga tarrayst, ad fell-as isahel Sidi Rebbi, ad fell-as ikemmel Sidi Rebbi. Tzayt-as rrais Saɛid Utajjajt ay igguran ḥetta netta, aylli ɣ iga rrais, igan rrais, bimeɛna lkalima ur gis ma tlwaɣt rrais Saɛid, munt kullu gis lmasayil, ad t-isserbeḥ Sidi Rebbi, iga rrais, ig mutawaḍiɛ, tili gis linsaniya, ig bnadem ittḥeccam, ig bnadem ɣ illa ladab, lli ra kur ixazeɛ, lli ra gi kur yallal, ad as-isahel Sidi Rebbi, ad t-isexxer Sidi Rebbi, ad yali tmenna tilkmt bixir u ɛla xir. Zayt-as Ḥmad Asyax, ikka-tt-in ar diɣ txdam s rribab ḥetta nettat, illan ɣ Fransa. D yan lɛadad n inuẓar, rraysa Faṭima Tazikit, Mina Taywirit, iya unaẓur, ad aɣ-isameḥ Sidi Rebbi, hati tajmaɛt ad d-ijbun ṭayya, ar nettini i lɛayla-ns, tawja-ns, tarwa-ns, ɣ istis d ifrxan-ns meẓẓinin, ad t-irḥem Sidi Rebbi, ad t-iwal Rebbi s rreḥmet, ad t-inig Rebbi ɣ jannat lfirdaws, ad t-igan d Si Buḥsin lɛecra, ad t-irḥem Sidi Rebbi. Tlata iḍ lqeddam ad t-igan 22 yawm, ad t-irḥem Sidi Rebbi. Ar nettini i tarwa n rrais Muḥemmed Utaṣṣurt ḥetta netta, ad asen-ifk Rebbi ṣṣber i baba-tsen, ad t-irḥem Sidi Rebbi, ad t-iwal Rebbi s rreḥmet. Ar nettini i inuẓar kullu, tnula tinuẓar, ar asen-nettini a irḥem Rebbi inuẓar-ad lli ɣ ffuɣnin, lli ɣ ftanin, ur as sul naf ma ntegga ɣ leblayṣ-nsen, a kn-iwafeq Rebbi ḥetta kunni inuẓar ula tinuẓar, ad aɣ ur iḥeccem Rebbi unck ad as. Rrais Ḥasan, llan kra inaẓuren iɣ mmuten, ar aɣ-ittixṣṣi ma ittinin ɣ lblaṣt-nsen. Zud matalan Ɛmuri Mbarek. Ikka-tt-in Ɛmuri Mbarek, iɣenni s ljawq lwaṭani, isker tugt n laɛmal lli ganin xalida, d ḥetta nnuɛ-an lɣina'i lli isker Ɛmuri Mbarek, icqqa fad ad aɣ-ifk lxalaf waxxa illa lxalaf ɣilad, Masin Hicam, nit lli gan zzeɣ tawja-ns, drusn, iẓḍarn ɣilad ccabab lli d-uckanin lli f yad nsawel, waxxa ur gin rrwayes, ar d-tackat awin n studio skaren gisn rrwayes, walakin baɛḍ lanwaɛ lli llanin ar itticqu bac ad srn ftun ccabab ad iɣ akk skren ɣwid lli skren ɣwid ar skren ɣar tarrwaysit, walakin ad skren nnamaṭ n lɣina'i lli llan dar Ɛmuri Mbark, nɣd walli llan dar Urcac, nɣd walli llan dar kra n trabbut yaḍnin ar ttcqun zud lanwaɛ ad fad ad aɣ fin ccabab lli gisn yakkan, is ur tẓrat ɣikad? Ɣikan iga lḥal a Ssi Lḥsen, axsi ɣ ifta, ar kiɣ d iḥit ɣ lblaṣt-ns, ur as sul taft ma tggat ɣ lblaṣt-ns. Iɣ ra tɛeddi tskar lplastik, ukan tgd lxir an ar sis tzrayt, ar sis tfeẓẓat aɣrum. Imma han rrwayes, kullu walli ak iftan, zud Ɛmuri, ur as sul taft ma tggat ɣ lblaṣt-ns. Rrayes Mbark Aysar, anna naf ma tgga ɣ lblaṣt-ns, ur illa lfrqa zud lfrqa n Ayt Lemẓar, lli stinni lli kan ɣa tizrin, ad nawa sul nskr lmejmuɛa lli n Ayt Lemẓar, han ur as nufa. Wanna yaklaḥ, han ra kit rdit ɣama lblaṣt-ns. Kulci, kulci. Tigigilt, kulci, kulci. Kulci ur gis nskr as naḥya, kulci wanna iftan ra k ixṣṣa ɣar, waxxa iga bnadem ɛadi ra k ixṣṣa masal lmujtamaɛ, ajj akk ad inaẓuren iska, lmadaris ad lli s-nna zud lmadaris ad ur aɣ gisn akkan ccabab ɣilad. Ur aɣ akkan ɣ lanwaɛ ad biqadri ma ẓḍarn ad aɣ fin ɣ tirruysa. Ur sin is tirruysa, is trxaf wanna d ka yuckan, nɣd manik lli ɣ ur tqlad nɣwin. Lmadaris ur ad sul tzayadnt, ur sul llant lmadaris. Uhu, willi ad kullu kunin lmadaris, hati ftan kullu yan s yan. Hati bdrɣ ak tn kullu. Mn Lḥaj Muḥmmad Dmsiri, ftan kullu yan s yan. Ɣila ɣwid lli kullu kcmnin, ur a sul tzayadn lmadaris. Ɣar tarraysin ali, hati laḥaɣ-tent ur sul llant. Rraysin ur a sul tzayadnt. Iḍrabn ur sul darnɣ llan. Ɣir it Bunnaqus ur sul llan. Nnaqus, yak nnaqus kayga, ur sul llan, inwaqsin ur sul llan, ur sul ɣaman, ṣafi, lxir ad ar iftu imik s imik ar ttili. Tanmmirt, rrayes Ḥasan Arsmuk, awal iggran dar rrayes Ḥasan Arsmuk, ammas n usayes n ɣaṣṣad, nra sul didnɣ idrru ɣ isuyas d uckanin ɣar ɣ wasayes n ɣaṣṣad, rrayes Ḥasan, hakid ur tmmut, hakid tddrt, waxxa k nɣan id bu tnwwac, id bu tkrkas lli skrnin iwaliwn ad lli zrinin. Ma igan tabrat lli rad taznt ammas n usayes n ɣaṣṣad? Awa nkwn ar ntini la ilaha illa Allah Muḥammadun Rasulullah. Inna-yas yad lli Dda Ḥmad, mlli illi ɣar makk inni mḍlnt, mlli ti makk id yul, inna-yas, awa ma inni mḍln ur ssnɣ. Ma id yul tid lmalayka, inna-yas tijmaɛin icffarn inna. Kiɣ ila Ssi Muḥmmad, hanna ar ntsllam f ugdud, ar ntsllam f ugdud-nneɣ iɛzzan kullu mani ɣ illa. X tmizar-nneɣ, mn Ṭanja ar Lwira, tigmmi s tgmmi, aḍwar s uḍwar, kullu ma ittinin aɣrum d waman d tisnt, han ar fell-as tsllamɣ. Ula inuẓar, kullu ma ikkatn imis, ar as-ttiniɣ, han ar as-ttiniɣ ayyuz nnun bahra, i rrwayes, ula tarraysin, ula tirubba, ula inḍḍamn, ula iḥwacn. Ar snimmirɣ ljumhur-nneɣ kullu mani ɣ illa x tmizar n berra, ula Tunes. Ar tsllamɣ f tarwa-nu, ar tsllamɣ f isti, ar tsllamɣ f lɛayla-nu, d lfamila-nu, d wadjar-inu, d aytma, kra igat yan s ism-ns, d istma, d lmuḥibbin ɣ udrar ula zaɣar, ar kwn bahra nsnimmir a Ssi Lḥsn, kunni lli ɣ ifan lfurṣa-yad nacna ndru diwna i ura d ɣammas n Rradyu Plus, ar nsnimmir kullu willi ɣ id swurinin, kullu n ismawn-nsn yan s yan. Kra igat yan s ism-ns, ar tn nsnimmir, ɣ irgazn ula timɣarin, ar awn ttini ɛwacirkum mubarak, ar awn ttini ag Rbbi tisɛdi, ag Rbbi lawqat nnun tisɛdiyin. Ad ar ntql s ljadid, rrayes Ḥasan. In ca Allah, iɣ t inna Sidi Rbbi, iɣ ma nur yaggun lɛid n Rmḍan, in ca Allah, iɣ t inna Sidi Rbbi, ra yili umaynu. Ar kwn ntckar, ar ntckar Ssi Lɛrbi Lcgr ajdid, ar nsnimmir, ar as nttini ayyuz nnek bahra Ssi Lɛrbi. Tanmmirt, rrayes Ḥasan Arsmuk, ar k bahra nsnimmir, ar nsnimmir Lɛrbi Lcgr lli didnɣ iḥaḍrn ammas n usayes n wass-a. Lḥsn Bufran d awn issuturn timensiwin n lhna d ufulki d ɛla xir. Ar imalas-an d yuckan iɣ t inna Rbbi ɣ usayes nnun Igiwr d Itran, ɣamayt didnɣ ɣ ussan. Igiwr d Itran. Tasragt n wawal d imsugar ɣ iger n tẓuri tamaziɣt f isental ganin imennawen, tudert-nsen, timyurin-nsen ɣ Remḍan, d wawal f twuri-nsen. Igiwr d itran d Lḥsn Buferran, kraygat ass n ssebt d wass n lḥedd, zɣ 12 n ḍiyyid ar 1 ɣ Radio Plus.